He tangata anō kua riro i te moana i te uru o Tāmaki Makaurau. Nō te ata nei i hoki atu anō ai ngā pirihimana me te whānau ki te kimi i te tama tāne, 15 ōna tau, i kāhakina atu rā e te kauere o te moana i te whanga o Erangi inanahi. Ko te whanga o Erangi tētahi o ngā wai moana tino rongonui, engari tino mōrearea hoki i te rohe o Te Hēnga, e 3 kiromita te tawhiti, Mā te huarahi i Tāmaki Makaurau ki reira. Nā, kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama o te wā. Me aha kē atu? Me noho ka tatari. Koirā tā te whānau o Sebe Rii Pua i te rani nei. I had not seen the person in the water but the witnesses were extremely sure of where the person was last seen so we could conduct a sort of thorough search from there. I te ata nei i tīmata anō ai te huna kaiwhakaora ki te tirotiro haere mō te uri o nā Moananui a-Kiwa. I te ahiahi o nanahi nei te tama 15 ōna tau me tōna whānau e kaukau ana i te hēna nei. Enari ki tua o te hiwi, ka haramai ia me tōna tuakana ki konei ki O'Neills, enari ka riro atu ai ki a Tangaroa. Our lifeguards launched an IRB from Bethells Beach around to O'Neills to conduct an in-water search. Kei te whakapae te huna pirihimana i riro atu ia i te au o te moana. I konei anō hoki te huna kaiwhakaora nō Piha me Muriwai, e rua hoki nā waka topatopa e āwhina ana. Enari auare ake. We searched for, for probably almost three hours yesterday afternoon and the police stood down the search. Ko Te Whana o Erani te īnoa Māori o tēnei one. E mōhiotia whānuitia ana he wāhi mōrearea. Kāore nā kaiwhakaora i te whakaae kia kaukau te tanata ki konei. Well, O'Neill's is quite a dangerous beach, along with any of the Auckland West Coast beaches. They're all highly exposed to big swells and strong currents. O'Neill's is not recommended for swimming, it's only sort of for expert surfers really. Ko ia te 12 o nā tānata kua toromi i tēnei tau. Kia whakatauritehia ki tērā tau, he 15 kē. Kei te āwanawana te huna o Haumaru Aotearoa. Mēnā kei te haere koutou, kei te haere koe ki ngā wāhi ki pērā i a Bethells Beach, pērā i, me haere whakatūpato ki te āhuatanga o te moana, ki te kore o he kaha ngā kaurere. Ka haere tonu nā tirotiro mō tēnei tama mō te katoa o tēnei rā. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.